Khulumkha joto ani o mangpili nai tongnai hai khe chwng tini obono saimano tinini sal wngkha Hangraini sal. Tinini sal wngkha Hangraini ter. O Hangraini tero Tiprasarok o Dima Dongoro tam khaini phai hwnkhe obono chwng saimano, chini mapha kwmajagwi hai khe ba chwng takhuk kwmajagwi, bukhuk kwmajagwi tini o Dima Dongoro paithak nairwkmung phaimani hini obo hai, obo haini bisingtwino chini nana daburasongni bisingtwi khwnamani. Phiya ba o Dima Dongoro kebo ba takhuk kwmajak, kebo ba mapha kwmajak, paithakni nairwkmung naina phaijani tini oro obono belaino kha khamani kok kasaui phaikha o Tiprasa lukurokni bisingtwino. Rata rati obo hai kheno rang 1000 nok bara hini najakha hini borokni bisingtwi kok kasaui phaikha. Tini obono belaino uanama singcha obo bwswk jora twi kwbwi chwng saima nainai, chini khoroksa takhuk chakrani bisingtwi hai khe ba chini dadani bisingtwi. Lamsogo dada chini o. Nono bo jati TV nono bo lamsogo. Hambai. Hai khe norok je tini oro nogorai kamani ba narwai achuk khamklai namani. O jaga o norok buda rang najakha tini bwswk jora twi rang najakha oborok kisa sai khna. Chwng phaimo le sarwi ono wngha. Hwnkhe chwng joto gure naiha manya hwnkhe aro to tripal bo nukhung bo kwrwi kho, bera bo kwrwi. Hwnkhe boro le swkang swkang chwng purbe rok phai phu o. Hwnkhe bara rok ma riya, hwnkhe ta le twma bara ma riya, hwnkhe chini committee ni wa roni, tripal roni nango chini committee hoite ma lanai. Hwnkhe chwng duita room chwng khe borok kwbangma, hwnkhe pura 10-15 jona kao. Khe room kwnwi o chwng 1000 pho hiya, ihi. Iya khe bera beri soho tripal ri hwnkhe 1500 hisao. Hwnkhe chwng tei jaga o chini to keha o hosti rok twi phaimo ba. Hwnkhe tei jaga o thang subida rok wngkha khe ba 1000 room keha ni 1000, 1000 khe duita room khe 2000 ma riha. Duita room ni 2000? 1000, 1000 khe. Bo horsani? Horhani, miya sarwi se phai chwng. Hakhe tamni bagwi tini mohai aswk horsani ba 1000, 1000 khe nakha. Ba tini horsani bisingo si norok 1000 ongliya 2000 se ma rikha. Tamno twi norok obo hai khe nakha, abole swrw swngkha? Swngha twmani la swkang rok pho chwng phaio, mane tabuk bai khe tin bar rok phaiya. Abo to chwng joto bera pho tongo, tripal o sakani nukhung rok tripal no joto complete no maio, abo somoi le ma riya hinsa na chwng. Hwnkhe aphuli ma sani borok le? Hwnkhe amphuni amphu takni tak chwng abo je committee hoite ma lanai hinsao. Iya khe nang tongya khe thangdi hinsao. Je oino jaga o je bebosta kwrwi, wa rok kwrwi je abo jaga bo thangdi hinsao, oro singkhe je khe pho nangnai. Mecha aro ha mane rang se saisio. Borok khe aphuo je nono rang na phainai ba rang san phainai. Borok ki committee hinwi gose ba local hinwi gose bo ba? Brangni local ni committee hinsao. Local ni committee. Local ni committee le bo bahai je Twima Dongor ni committee ni bisingo da o local committee khajak abo. Chwng khe abono khe swngya, hwnkhe mane ro je chwng tangmo je sorkar ni alada tong, jamo chini alada hinsao brang. Sorkar ni le bwswk jora twi omo bwswk jora twi area ba bwswk jora twi khajak abo hai rok. Je bo tin riyokmo ro bsingyo jang wngwi hinsao jang khe chwng ma lana hinsao. Je tin rijak hwnkhe abo khe government ni. Je tripal rijak hwnkhe abo khe public ni. Public mane brani para ni je committee ni hinsao na bo je tangnai rok. Ne brani group tongo, ne borok samo khe soi sat jona tongo hinsao. Je jang chwng tongmani jang lai thangmo. Abo khe joto ba khe tongya no abo khai lam pai thang rang ri ni. Simi ang khe kwrwi di phaimo ba. Rang kono rokom se gari gura bara hu te khe phailaimo bang khe ba, ba khe 1000 rok borok ni mai do 1000 hwnkhe ba te oino samung pho se samung chuk thango. Hwnkhe ba lamaya ba khe no buphang yaphang tola rok ma tonglaiya. Hakhe je oro o tin nogo tongnai ba tini oro o chwng nukha Titho Mela hini, Tithomuk Mela hini, obo hai rogo je tongnai rok le swngwi nada naikha, borok le rang nada najak? Oro o bisingo swngma le nangya hinsao. Nangya. Rang le chwng le ma riya, chwng ba khe 500 rok ma rio hinsao. Baksa khe 500 rok. Are hinsao. Je o government tangjak tongnai rok khe se 500 rok ma rio hinsao. Jang rom singyo le chwng pho sung nai phaiya, hwnkhe chwng pho ekdom taratari puja buri nango khe sok phaiya, hwnkhe jang chwng jang o hosti rom sok paiya, pai khe aro se mane tini o se sarwi o khe ko bujom dei khe se rono chariye je chamaimo jora chariye pairinai khe chwng bo taratari khe songni ba akwi bai ba ekdom manwi kwbangma se wng tongo hwnkhe ba chwng bo jang jang nailai maya tei bo sungmaya khe se mas malai laiha. Nini sinimung ata? Aini mung khe Khironjoy Para, hwnkhe Batapara. Khironjoy. Khna khna oro khoroksa chini ata Khironjoy Riyang ni bisingtwi kami Twidu Bata kami ni phai tini oro bekereng khiklaini phaimani se rata rati 2000 najakha borok hai. Obono kebo ba tini 500 khe najago hinwi bo haino chwng khnakha. Taibo hwnkhe chwng oro o saimanlainai twrwk twrwk je government ni tangjak o mela nogo tongnai rok le borok le rang da najak ba dogan ni bagwi, o phalnok ni bagwi rang da najak abo hai rok chwng saimanlainai. Tamo hwnkhe chwng obono oro o kwbang kuk lukurokni bisingtwino belai kheno khuk perwi phaikha tini rang najakmani kok. Obono tabuk o kokthai kothomarokno khnaui haste hapang tamo khaino obo chwng saimanya kho, tamo yapri seno tini oro o rang najakmarokno twi tamo sano obo chwng saimanlainai, oro o kwbang kuk saimanlainai je oro o bobo hai khe rang najakha ba bobo hai khe tini twi dului rang najakha, abo hai rokno twino chwng kwbang kuk lukurokni bisingtwi bo haino kok khnakha. Tini obo hai rokno twino chwng oro o kwbang kuk lukurokni bisingtwi phai rang najakmani hai khe ba chwng obono belai kha khamani kok o jaga o phai chwng, chwng to phai oro o maphani bekereng khibinani se phaio ba tini aphuru si chwng o jaga o mela o rang najakmani koktwma rok obo hai rokno khnakha khe belaino kha khamo. Tamo khe chwng oro o phaidi, chwng government ni o tongnai rok obo hai rokno chwng saimanai, bobo hai khe borok le rang nada najakha ba chwng oro o lukurokno je phalnogo tongnai rokno masa malai liya swngna naimani, abono chwng je malaio ah jaga o no chwng swnglainai, bwswk jora twi rang najakha, bobo hai khe rang najakha, tamni bagwi rang najakha, abo hai rokno no chwng saimanai o lukurokni bisingtwi bwswk jora twi rang najak borok le abo haino no chwng borokni bisingtwi khnalainai, borokni khuktwi saimanlainai, chwng obono saimanai, biyang phaimani dada? Ang Chakmagar ni Champlai. Tam khaini phaimani? Kaisa oro chini kaisa wngoni bagwi phaimani ta chwng kaiha. Chini ma babu bekereng khibina phaimani ta. Oh, bekereng khibina phaimani. Phaimani bisingo oro kaisa chwng oro jati nok kaisa phano kwrwi. Kaisa kaisa jati nok to kwrwi. Je government rok samani latrine tongo, khinani, khinani porjonto oro government ni kunu phano nukya ta. 10 taka rima, sutwi man 10 taka, khimani 10 taka rima khe ang guri naikha motamuti. Ogo montri rok sao, oroni korok korok montri rok botoman sorkar rok sao ta. Oro kunu phano kwrwi. Bebosa oro. Chwng tongma thik omo hai rok si 1500 rok rima tong. Bo thok thok agi amtwi kwrwi. Tabuk phaio mo hai juk. Desh wngkha 1500 taka, 1600 taka riwi bara ma tongo chwng. Ang dun tabuk phai nukha, ang tabuk bai pash bar kwlaikha. Tabuk no bisi wngkha julum. Nukya kha ang mo hai. Nwng khe bwswk ma rikha? Chwng oro tinta room namani 1500, theka theka mo hai. Room kaisa na room 500 taka. 500 taka khe theka dada, borok khe 1500 taka. Jati nok to tongo, tin halo bo cover khaimaya bole twi kina kina bugi chwrai gwnang rok bugi baisuk bole. Guri naikha ang mon poribar then oro kunu committee thik kwrwi bo oro lila sara. Committee no naituk le na da naikha? Naikha oro thani, oro thani hin sao ta, hwnkhe chwng tongsi to hinto chini bo para bo hachal hinwi tongkha ta. Haikhe nwng obo hai rokno twi haste hapangno tamo kok kwcharnani? Ang mono sanai borok to sao age meeting oro latrine bagwi subida rikha, jatini bagwi tin rikha, omo kunu nukya ble. Jate twi kina rok bwsak kwrwi twi thwi tongbaio. Aswk khe nuk tongo ta ani, ang je mokol nukmani. Nini mokolo? Ani mokolo. Ang guri bo naikha, ang kaisa sadharon gorib borok ta. Amtwi nugo ta ang oro phaiwi. Dada, hai khe nwng to tini bekereng si khibina phaimani, ba paithakni nairwkmungno nairwkna phaimani, o twima dongoro. Hai phano si tini o kha khamwi chwng mokolni muktwi kungtwi bai khe phaimani jorao phano si tini oro o nokni bagwi nwng rang najakmani, abono twi le tam kok sana muchung? Tam sanai borok sao, o borok sao chwng wngo government to riya, chwng omo wngo tabuk chwng rimani chwng bara mananai. Norok obijok khai phano wngya hinwi sao khe tam sanai ba na. Chwng rok sabo committee da nai tang? Committee borok phai parani gurani borok wa tei tangwi toni tangta. Nge tilpal habe khali wa siming kai siming toni. Nge tilpal ni jinu ma phai. O tilpal norok ma phai? Ni jinu ma phai, phai ma halap ta. Hai phano si norok no halabo, norok no paio, norok no tango. Wa khai borok kai toni bo. Hingkai 1500 taka room rok, 2000 rok sao. Omo ang saichung oron purai oron jati no sung no sari go phaikha khe tei poroman malang khamo. Tak to borok kwrwi kha. 5000 rok sanjak masa masa ri mu mari udo. An mokol baithang no dukhu nang amtwi rok no nukha ang kai. Sabka sath sabka bikas biyang kwma ba. Borok sablai tin jati to rikha koyekta ri udo. Omo bai wngya ble twi bwsak kwlwi kwlwi bamjak, u yang twi kinaro ang muktwi phaikha. Ang chwrai chwrwngno kosto nango hwnwi manwi rok pai rikha ang kisa misa. Ang bo kwrwi no tobo kosto nugwi soiya ta. Khub dukhu bepar agi amtwi khe nukya. Amo hai khe room go wa kaijak bai 1500 rina rok amo hai khe nukya khuta ang tabui pas bar phaikha. Hingke o bosoro khe najak. Tabuk khai nukha bortoman. Mokol baithang bai. Mokol baithang nukha, niji bo mari kha ta. Baithang no mari. Niji bo mari kha ta, niji baithang rio. Chwng 1500 naman tai borok bo jaga maya khai, chwng to 1500 narak mani. Nok tongna khe bai, kwtham tongna khe tai dui jol phaikha khe 500 500 baglai jono 500 wng thangkha ta. Bahut omo hai durniti nukya kho. Toilet o se sorkar ni bera nogo se 10 taka ma rio. Tam sanai batai, aswk no kok ta, ang je bortoman bukimani kok ma sao ang khai. Government rok 200 ta latrine rikha, khinani bagwi obab kwrwi, jatini nok obab kwrwi sao. Mihi, ang no nukya ble. Iko mo hai kina kina halabo se 500 600 riwi waisa na wa simi kaiton baio, oro pura 500 600 800. Bebusa mo khaisi garo. Ani amo ang sana hin tong. Parani media rok no sana hin tong mani. Tom nok no nukha donobar. Bahai ma tong kha nini khao tabuk obo? Khub kosto ma tong. Chwngbo kwrwi na. Omo kisa kisa nai ekdom nwng wa kaima bai chini 1500 1600 rok najak na nwng nini bo kosto nangnai na. Ani bo nangnai nini bo nangnai. Bahut kosto na ang nukha bahut kosto wngya kham. Chwng niji si ma ri tongma ba. Tam sa sinai tai norok no kisa amoni bagwi protibad khai jon no phunuk di. Tai bo ano swngmani tai swngthani boi sanai pura 100 ni bisingo 100 no sanai omo hai. 100 ni bisingo 100 sanai. Ani bumung khai Chakma Bir Kumar Debbarma. Ani sinimung Chakma Champlai. Khna khna oro khoroksa Chakmaghat Champlai Bir Kumar Debbarmani bisingtwi tamo khe bo oro o nairwknani phaimani, obo hai kheno bini bisingtwi bo o kokno khnakha chwng oro o, tini nograi paithakni nairwkmung ba chini maphani paithakni nairwkmung muktwi bai kungtwi bai phaimani jora si oro o, local ni kumuti borok hinwi rata rati 2000, 2500, 2600 abai khe najagwi hinwi chwng saimankha oro o. Abono aswk nok kwbangma oro o, ek tega ek tega khe nakha hwnkhe si lakh phaiyano. Hai khe tini oro o bobo hai khe bebasa choliwi tongkha. Obono belai uanama singcha. Ani mangpili tisanaino ang yang taibo, chwng yang phalnai hai khe ba oro o achuk kham khlainanai borokni bisingtwi saimanlainai oroni achuk kham khlainanai obo hai rok bai, borok le bwswk ma rikha ba bahai ma rikha, tamno twi tini rang najakha, borok le sado swngkha. Abono no chwng saimanlainai oro o kwbang kuk tamo khe chwng oro o swngnani bo borok manya, chwng belai kha khamani kok. Chwng oro o naisigwi naikha khe hajar ni sai phano nok kwbang kuk, hajar ni sai phano lukurok kwbang kuk, o hajar ni sai phano tini o lukurok nono kwbang khai rata rati rang najakmani koktwma kasai phaikha oroni lukurokni bisingtwino, chwng belaino uanama singcha tamo hwnkhe obo, chwng saimano oro o, saimano je chwng obono oroni koktwma, lukurokni bisingtwi khnamani obo chwng teibo norokni bwskango tubumano o lukurok. Norokno bichar khaisidi obo tini omo hai khe o twima dunguro tini mokolni muktwi kwlai phai phuruno omo hai khe rang najak tongmani ba tini kwrwi nukhung chukya hinwi se chwng oro phaimani. Chwng tini rang gwnang puisa gwnang hwnkhe hwnkhe bui hai Brahmaputra flight kaui plane kaui tini helicopter kaui abo hai rok khe thangkha mung. Phiya ba rang puisa kwrwini bagwino chwng oro o ma phaijakmani paithakni nairwkmungo. Tamo khe obono chini bisingtwi bo belai uanakha tinini o je kokthai koktwmarokno khnaui. Chwng aswk jora nungsitwng tinini o chini Jati TV ni mangpili. Teibo norokno chwng jora mankha khe tubui phaiano o twima dungurni mangpilino twi. Tini Hangraini salo TTAADC jotono hamjakma tei kha kaham yapharo. Chwng jotono chini ha tei dophani hamkraino chini surimao narwklainai.